tu veux passer de ça à ça pour quelques instants, il suffit de poncer au P500, 800, 1200 à l'eau. Après, tu prends ta torche de ladin là. Et là, tu fais du miracle. Regarde ça. Il faut surtout bien préparer l'optique de phare, bien le poncer, bien le dégraisser. Et regarde comme c'est génial.